Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Julai 2025, roibaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar aró bicí hóboror surkí ókkol. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp 18t garit mazé eksiden ói 12 bosóijja gura fua uggúa mori giyói. Atongbaadi zalem Mog bagiye Mondu tounottu kessú Rohingya ókkol dóriyoré bon gorí rakónor zoriya Rohingya ókkol dhoorot asé. Rohingya ókkolor mosala hól goríbolla Bangladece fottí ekkán dec loi miliyoré ham goríbolla toiyar asé buli hoiyé. Bidecór hóboror surkí. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole bumbari gorí 64 zon Folostini mari félaiyé dé, héçe bútore no zon insani modot lagiyé dé manúic cámil asé buli hoiyé. Hóboror húlasa. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp 18r mazé táke dé Muhammad Anwaror fua Muhammad Riyaz camp 8W loiyóre camp 18r rastat mazé CNG garit mazé eksiden óiyoré 12 bosóijja gura fua Muhammad Riyaz duniyaittún bidai loi giyé gói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hítara Bormáttu noiya aiccé dé uggúa górguccí Muhammad Riyazor górguccíre atongbaadi zalem Mog bagiye zulum ottasar gorónor zoriya hítara Arkanor Busidong tounor Ladong farattu 2025 sonor Me macot mazé Bangladecot mazé aiyóre camp 18t Solimullah Mazir bollokot mazé toita sára loi asé dé híyan zana giyé. Muhammad Riyaz cúkkurbare háñzoinna 4 baze 45 minitot mazé rastat mazé fuañijja fuaindor fúañti kélaibólla giyé dé héçe CNG gari ekkáne dholi donor zoriya duniyaittún bidai loi giyé dé híyan zana giyé. Ar Riyazor matát mazé becá bicí zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Muhammad Riyazoré toratori camp 8Wr MI Sabor hospitalot mazé dabai goríbolla loi zai baade háñzoinna 5 baze foran giyé dé híyan zana giyé. Muhammad Riyaz hoóde híba uggúa sair kelácca iskulla fua. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee campot mazé Jun macor 3 tarík lóti NGOr iskul ókkol bon tákonor zoriya Rohingyar gura gura fuain ókkol noóile kidnap gorér ar noóile garit mazé eksiden óiyore mori zargói dé híyan zana giyé. Iskul ókkol bon gorí félai dé híyanor zoriya gura gura fuain ókkolottu kélaibólla campot mazé honó bikká zaga nái dé híyanolla buli zodi rastat mazé neelile garit mazé eksiden ór ar noóile kidnap goróiya ókkole loi zargói buli campottu gura fuaindor maa baf ókkole becá bicí perecanir sáñte hoiyé dé híyan zana giyé. Arkan Mondu tounot atongbaadi zalem Mog bagiye behosúr Rohingya ókkol dóri loi zai bon gorí raikké dé híyanolla buli din bodin Rohingya ókkolor hálot hóraf ói zargói. Atongbaadi zalem Mog bagiye Rohingya ókkolore noiya elzam di di bon gorí raké dé híyanolla buliyóre Rohingya ókkol becá bicí dhoorot asé. Goto Julai macor 2 taríkot dé Mondur 1 lombor Rekwan mazé táke dé Lawakar ofisar Muntu asé dé Ceu bordingor girós Solamot bocé dé 60 bosór, Kemna bordingor girós Futu bocé dé 65 bosór, ar Mongni farattu Mujibullah, itará beggúnoré atongbaadi zalem Mog bagiye honó hosúri sára górottu dóri loi giyé dé híyan zana giyé. Foóila cúrut mazé Mog bagir sárfar gáñthit mazé loi zaiyóre becá bicí mara dóra zulum ottasar goijjé. Abbar 4 mailor Nakaga diyot mazé loi zaiyóre lari raiké. Ehón hítarare héçe bát, dabai ocúd, aró héndilla oinno oinno zorurotor sis ókkol golaito nodi, górguccí ókkol loi zugazug goittó nodé híyan zana giyé. Ze manúic gún dóri loi giyé manúic cín ede gura manúic, ar biyarimma manúic, ar honó guruf loiyóre taalluk nái dé héndilla manúic. Atongbaadi zalem Mog bagiye behosúr hodún sáda sida maincóre dóri loi zai becá bicí mara dóra zulum ottasar gorér. Goto Jun macor 21 taríkor din Mondur uttore Darguafarar bazaror girós Abdur Rozakor fua Rezaul Korimoré yó atongbaadi zalem Mog bagiye dóri loi giyé dé híyan zana giyé. Bormar zalem militari kounsile Arkanor wotoni koum Rohingya ókkolore koum hótom karwai jenosaid gorí Arkanottú Bangladecor mazé duñrai di félaiye. mazé ar kessú Rohingya ókkol duk hoctho bordac gorí Arkanor zobinor mazé accíl. Ehón atonkbadi Mog bagi yó Arkanor wotoni koum Rohingya ókkolore noóiye zan di di dóri loi zai, beca beci zulum ottásar ókkol gorér. Bormar zalem military council ye genocide goijjé dé híin no furaite, ammatta Mog bagiye genocide gora cúru goijjé. Atonkbadi Mog bagi ókkole Arkanor Rohingya ókkolor nam nicán háñze félaibolla kucíc gorér buli Arkanor wotoni koum Rohingya ókkole hoiyé. Rohingya ókkolor mosola hól goríyore nizor decót mazé ferot dibolla Bangladece fottí dec loiyore mili ham goríbolla toiyar asé buli hoiyé. Arkanor mazé accíl dé Rohingya ókkolore insani hók loiyore nizor decót mazé wafes ferot dibolla ar Arkanor mazé safe zone banaibolla duniyar fottí ekkán decóttu zimma asé buli hoiyé. Koumi somagor boithókot Bormar mazé Rohingya ókkol Bormar asóli koum hísabe hókdar óiyore faisala goijjé. Héçe Bangladecór kuzuli Tarek Muhammod Ariful Islam ó cámil accíl. Jenivat 50 nom OIC r boithókot mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Bormar zalem military council ókkole Arkanottú Rohingya ókkolore genocide gorí 2023 November mac lótiyore 1,18,000 Rohingya Bangladecót mazé aigiyé buli Bangladecór kuzuliye human right ot mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Aiyédde September macót mazé New York ot Rohingya ókkolor babute boithók goríbo dé híbar mazé Rohingya ókkolor mosola sóiyi torika loiyore hól gorónnan dorkar óiye buli hoiyé. Bidecór hóbor. Gazar mazé cónibare Israilor zalem fous ókkole bumbari gorí háit sairjon Folostini mari félaiye dé héçe bútore no zone insani modot lagiyé dé manúic cámil asé dé híyan zana giyé. Israilor zalem fous ókkole Folostini ókkol insani modot lodde zaga ókkolot ar hospital ókkolot mazé target gorí 543 zon Folostini mari félaiye. Gazar mazé beci dorkar óiye dé insani modot ókkol golte dibolla 2 mac foijjonto ceasefire goríbolla Hamas ar razi asé hoiyé dé híyan zana giyé. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 57,338 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,35,957 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Oktobar 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.